A tawpna bel democracy cih pen vote i khiat nop kei le zong kuama thatang sawl theih ahi lo dinmun a ut hi ve. Tun pen thatang khiatsak actor, actress te bang, celebrity pawlkhat bang thaumuk tawh threat mate kichingchau in ah poster khawng tawh nui kei in ah cih khawng thatang tawh sawlna limlim pen democracy gimnam hi lo maw? Bang hangin ah khaktan huai hiam, bang hang panpih huai lo hiam cih leh a diakdiak in ah dena kong gen dan a, a na neih si hi hanga i gam a ding phattuamna om ngiat lo khat a om lo bek hi lo in ah kitotna le kitelkhialhna le siattheihna pen thuksak zaw ding. Tua pen bang hiam cih leh nidang a ahih leh hih SAM cih ni thautawi buluh galkapte le mipi thautawite kikal ah i gam a dinga kido, i gam suahtak nading kikap hi in ah, tun pen tua tegel kikal hong hi nawn lo in ah buluh galkapte in ah amau a panpih ding mi, amau a panpih ding mi cih nangawn zong pen Mikangten opportunist cin, Kawlten akhunyi tama cin, tuate hong helbeh ahi ve. Tuate hong helbeh ahi cianga i conflict pen a tua galkap le galkap kikapna pana a kisai lo opportunist te in ah i conflict maw, i buaina pen hong kasak semsem, hong golsak zaw in ah tua pen amau ding zong hoih lo, i minam a ding zong hoih lo. Tua ahih manin ah hih bang pen panpihna hang, hih kihelna hang ah paripekha cih conflict pen hong bei lo bek tham lo ding, hong zai zaw ding, hong thuk zaw ding. Tua khit teh a kizom thih tuih kha maw, tua teng tawh hong kigawm beh lai leh i conflict pen, i buaibuaipihna pen hong zai zaw semsem ding ahih manin amau a ding hong hoih lo. Tua hi ciah i aw a hiat lo maw, kihel kei un mah i cih tangtang na. Tua thu khat leuleu ah hih mipite lam pan ahih leh bel thatang in ah vote khia un, thatang in ah hi un cihte bel a diakdiak in ah SAM i zaza control na ah a om khate bel ahih leh telsiam hang maw. No i safety ding mah na ngaihsun un la, ahi thei pen in na gamta un hi ta mai hi, tua bel telsiam lua hang, tuate bel mawhsak hang. Ahi zongin ah mipite suahtakna, mipi thautawite, khangnote, hih revolution group te i makaihna ahi ciang khat a khauhsa khuate ah bel party khawng hong thawng lunglung lo ding, vote khawng, hih election khawng hong lut lunglung lo ding. Tua khit teh mipiten zong hih dan thuman lo khawng ah panpih khawng kipan kei le hang pen ei omna din hoih zaw kha ding hi. Bang hang hiam cih leh naupang no khat vitamin kisam lua a zawm ding ding khat pen ama thuak zawh nai loh ding, zatui khat va sun kha dihdih la si lel ding ci ni, a tawm a sih kei le zong a khantawn a pumpi in ah na thuak kha thei maw. Na pen a hun om, a dan om ahih manin ah i gam pen tua hun ding, tua dan ding level hi nai lo hi cih tawh tua a kihelhuai lohna le mipite mahmah zong kidophuaina, a diakdiakin mipi cih ciang nam nih gen ni in ah SAM te zaza control na omte bel na tatsiam un ci ni, telsiam hang. Ahi hang a control na ahi lo mipi suahtakna makaihna omte bel ahih leh tuate zong hong tatsiam un, a dan om hi, nong tatsiam kei leh i gam a ding thupha hi peuhmah lo kha ding hi cih tua hi kong gen nop.